i Zo in a Khuado pawi i bawl thei manin a kuamah tek ila tuni a pawi sim a hong pai khempeuh tungah Topa in a Khuado pawi ahi an lak pawi zong kici thei. Hih an lak pawi, an gah an guite cidam a an ne thei kim tek dingin a Topa'n thupha pia ta hen. Tuni a hong gen makaite in a keimah mah cing lo ta lo ka hi zongin a Khuado pawi thu tawh kisai ahi zongin Zomite le ngeina cih khat gen in a hong kisai manin a nakpi tak lungdam ing. Tuni ni lai-ah om Zomite pen ngeina nei kei leng i la kikhawm thei lo ding hi hang. Ngeina nei i hih manin i ngeina tep tawh kizui in a, hih lai-ah Zomi Khuado pawi ah a kikaituah hi a. Khuado pawi a cih pen ei ngeina pawi khat ahihna tungtawn in a a kikaituah hi a. Tua manin Khuado pawi i cih bang hiam? Ngeina i cih tak ciangin a innkuan sung, beh sung, phung sung, u sung, nau sung, veng le paam kimakaihna cihte pen ngeina khat na hi a, tu kimakaihna ah inn sunga panmun i bawl ahi dongta a kici phamawh tuizonna pen tua teng kimakaihna hi. Tua pen inn sung, phung sung, beh sung kimakaihna hi. Khuasung kimakaihna khat om leuleu in a i ngeina, tu pen bang hiam cih leh i pu i paten khua na sat a kipan in a tual thukham na na bawl a, tual thukham i zuihna tungtawn in a khuasung kimakaihna om hi. A thumna ah minam bup, Zogam bup kimakaihna om leuleu a, tu pen tanglai in a i pu i paten kamhau thukham na cin, kamhau upadi na cin a, kamhau upadi cih takte tunglai in a i gamah Sukte uk omin, Sizang uk omin, kamhau uk om a, ukpi thum kipha a, kamhau upadi bek i cih takte i Zogam bup huam thei lo ahih manin a, Zomite i thukhun, ki-uk kimakaihna dia thukhun cih khat pen Cimnuai a kipan pekin a i pu i pate a na neihsa thukhun na na om hi. Tua teng pen Zomite i kimakaihna bulpi hi cih a masa pen thei ding deih ing. Tua khit ciangin a Zomite i ngeina sungah i ngeina pawi a tuamtuamte, lam a tuamtuamte, nikte na fashion sung kilam a bangin a nikte in puansilh dan, tua khitte i lasak dan, i laisimte, ci a kipan i puzukholhte, i min phuah dante, min kitap dan cih khawng, khangsim dan cih khawng, tua teng khempeuh Zomite i ngeina na hi hi. Tampi tak a omte sungah tuni in a bang gen nuam i hiam cih leh, Zomite ngeina pawi bangteng hi a, i ngeina pawite bangte hiam cih a tomno in a kikum ding hiam? Zomite i ngeina pawi pen bangteng hi hiam cih leh, Khuado pawi tawh, Daihau pawi tawh, Sialsawng pawi ahih kei leh Tualbawl pawi tawh hih thum na hi a. Khuado pawi pen tu lah tuni a i bawl hi. Tuni Khuado pawi, Khuado pawi khiatna bang hiam cih kidong leh a thei kim lo zong om kha ding hi a. Daihau pawi cihte Daihau pen a nei kim lo zong ki-om in a, Daihau pawi cih khat zong kinei hi. Tua khitte Sialsawng pawi ahih kei Tualbawl pawi cih om hi. Tuni Khuado pawi cih bang hiam? Khuado cih tak ciangin a do a cihna khat pen khiatna i ngaihsut ding deih ing. Khuado cih, Zomite in Khuado pawi bawl cih na, Khuado cih bik mi ne, i khua do gawp ding maw, i khua kap gawp ding maw, i khua tawh kitawng gawp ding maw cih khat veivei kingaihsun khial hi. Do cih in a khiatna a tomin a nih nei a, zin do, lengla do, ahih kei leh gal do cih hi. Zin do lengla dona zong do mah hi a, gal le sa i dona zong do mah na na hi hi. Tuni hih nam nih Khuado pawi in a hon theisak hi. Khatna ah bang hiam cih leh i pu i pate um lai-in a Khuado pawi na bawl uh ciangin bang ngimna tawh na bawl hiam cih leh, a sisa it le ngaih, pu le pi, u le nau, tu le tate i a sisate i kha sam in a, tu-in a kum khat, kum khat a i nek ding an teng tu-in a kila khin ta ahih manin, hih an lak pawi ah a sisa u le nau it le ngaih teng hong pai un la, an kuang an keu um khawm ni ci a, an kuang an keu tawh a lim thei penpen, a hun thei pen, a al thei pen an kuang an keu tawh zin dona, a sisa khate zin dona hi. Tu pen tu hun ciangin bel kha cih banga tu banga hong pai thei lian zong om nawn lo ding a, i ngeina i genna hi. A nihna ah, hih i an nek ding, kum khat sung tawntunga i an nek ding, tuu an a kila pen ei bekin hoih taka cidam taka ne a, a dawi a kaute na hong suksiat loh nadingin ah, dawite kaute i inn sung pan, i khua sung panin notkha in ah, Khuado pawi takte kau hawl ahih kei leh kau deng kici in ah, tu pen dawi le kau dona hawlkhakna pawi hi pah hi cih zong i theih ding deih ing. Tua khit teh a thumna ah, mihingte nuntakna pen Pasian khut sung mah om ahih manin, hih banga Khuado pawi bawl takte, ei hong siam, thupha hong pia, vantung mite ahi zongin, vantung Pasian ahi zongin, tute sam a, tute tawh an ne khawm tui dawn khawm in ah, an le tui tawh i zindona hi ci in ah, hih thu thum Khuado pawi i khiatna i tel ding na deih hang. Tua khit ciangin ah, Khuado pawi tawh kisai in ah, an lak pawi zong kici hi. Innsung siansuahna zong kici hi. Khuado pawi pen kum khen pawi zong kici hi. Kum cin pawi hi lo in ah kum khen pawi hi. Bang hanga kum khen pawi ci hiam cih leh, Khuado pawi pen an lakpi khit tak ciang kibawl hi. Zomite in ah i an lakna nidang in ah tu hun teh bel kizang thei nawn lo. Guta tam lua ahih ciang kizang thei nawn lo. Nidang in ah an pal kilep hi. I lo sungah a hoih masa teng an pal kilep in ah, tua khit teh an lakpi om in, tua khit teh an sang kaikhop om in, an sang kaikhop khit tak teh khal an kicing lai hi. Tua i Khuado pawi pen an lakpi pawi, an pal lep khit ciangin an lakpi pawi hi. Nidang lai an lakpi pawi khawng bang ciangin ah, an sang kaikhop ding kinusia lai hi. Tu hun teh bel minta le minta kei leh kilamang khin, lak khat kisuak, an pal cih zong om nawn lo, an sang cih zong om nawn lo. Bang hiam cih leh an sang ding nusia le hang, ei nungah gutate in an laksak mang ding hi pah le lei ciangin kaikhawm vet, an lakpi bek a kinei tai mawk ahi ve, khanglui thu tawh kithei nawn lo. Tua manin an lakpi hun a in i lak an pen bang kha kibawl hiam cih leh, Khuado kha kibawl hi. Zomite in ah i kha i tel loh manin ah, Sialsawm pawi le Khuado pawi pen khen thei loin, Khuado pawi peuh kum thak peuh ci zanzan hi a. Kum thak hi lo hi, kum khen hi bek hi. Kum khen cih tak ciangin ah kum khat pen a laizang ah kikhen, tum nih kisuah, khen nih kisuah cihna hi. Kum cing hi nai lo hi. Kum cin pawi loin kum khen pawi hi. Bang hiam cih leh, Zomite zong minam dangte mah bangin kha 12 i nei a, zingkha, gamkha, tangsi kha, tangkha, phalkha, Khuado kha, Khuado kha pen a gukna hi. Nokha, kaukha, theinosi kha, tunkha, dota, dopi ci-in ah kha 12 nei a. Tuate lakah kha gukna pen Khuado kha hi a, Khuado kha i bawl pawi, Khuado pawi pen kum cin pawi hi loin kum khen pawi hi. Kum cin pawi pen dopi kha kibawl ding hi. Kum thak pen zingkha kibawl ding hi. Tu laitakah i calendar zat pen Zawmate bawl hi a, ei gamah, Zogamah kizang thei lo hi. Tua i khasimte pen Zogamah, i Zogam leitang tungah kha i kihei dan, kha hong deh, hong khang toto, hong bomlu, hong lik, hong kiam kik, hong mang, hong deh kik, kha deh pan kha man kik, kha man dong kha khat kici bek hi. Tua na calendar te hong tona in leu cin, kha a mante a pen lik cih khawng a om belbal mawk ding hi. Ei gam a dia kibawl hi lo hi. Zawmate gam a dia kibawl hi. Leitung bup i zat zenzen a, i Zogam ciat in kinei hi. I gam ciat in kinei hi. I kha tel lo hi manin, kha kim, kha guk kha, kum khen kha pen kum thak ci mawkmawk hi a. Kuaman kum laitak kum thak kibawl lo hi. Kum thak pen Lai Siangtho sung na bawl in ah, na kha uh, kum khat a na kha uh, a kha masa, a ni masa ni pen kum thak kha hi ci ngiat hi. Israel-te tungah Pasian in kum thak hi lo hi tua pen. Kum lui, kum kikhenna, kum khen pawi kici in ah kha guk cinna hi zaw hi. Tu kum beh nading kha guk nei lai hi a. Bang teng nei lai hiam cih leh, tu na Khuado kha ahih takteh, nokha, kaukha, theinosi kha, tunkha, dota kha, dopi kha nei lai a. Dopi kha takteh Sialsawm tualbawl a kibawl panpan ding hi. Tua pen kum thak hi nai lo hi. An kilak kuaman tuk lai-in kum thak dawn ngei lo hi. Ngaihsun le uh cin, kuaman tuk lai-in ah kum thak kibawl ngei lo hi. Tua pen tuk lai ahi. Malaysia ni khat in tuk le khat le phalbi a om bang hi lo in ah Zogam ah tuk hun om a, phalbi hun om a, khuakhal hun om hi. Tu laitak pen tuk hun om hi, tuk hun hi cih pen i theih ding na ding. Khai le i minam tawh kisai in ah tua bangin ah ngeina kinei cingteng hi. I laitak ah bang phawk leng deih ka hiam cih leh, hong a sawt lo mai kum, kum thak January, February pawl khawng teh bang hong piang hiam cih leh, Sente kum thak ci om ahi ve. Sen kum thak pen ei teng bang bel na kisem lo deh den lawm mahmah hi a. Minam lian khat a amah om manin a gam a lei uh ahi lo Malaysia nangawn ah a kum thak uh zumphak in kinei zen hi. Ute naute Zomite, i kum thak i theih nai na, min zumkhak bang a nei zihziah in kum thak i neih lam phawk lo. Khuado kha peuh kum thak kha ci zanzan hi a. Kawlgam ah kum thak a nei mi nam nih bek om hi. Kum thak a nei ngam mi nam nih bek om hi. Zomite kihel nai lo. Kawlte in kum thak nei a, Tacian puai a cih Zilawng puai hun pen amau kum thak hi. Kawlte in a kum thak hun ni 10 bang zumkhak uh hi. En i kum thak ni khat zumkhak zo nai lo. I neih lam zong kithei lo hi a. Tuate lakah Kayente in ah kum thak nei in ah, tu kum bang Kayente in ah January kha 12 ni pen a kum thak ni uh ahi ve. January kha ni 1 ni lo maw? January kha ni 12 pen tu kum a ding in ah Kayente in kum thak hi. Hih lai mahmah zong Kayen om khempeuh in kum thak dawn uh hi. Tua ding hi hang ute naute, i kumte i khate don pet mah lo in ah, ngeina ci pong maw, i ngeina bang hiam ci zong thei lo in, zu ne ding zan, gualnuam ding, lam ding, la sa ding cih pet i zu nek, i gualnop, i lam lel pen i ngeina pi hi lo hi. Tua ahih manin ah tute pen gualnopna hi. Tuni in ah Sente kum thak i ngah lam mahmah bangin ah, ei zong Sente mah bang minam khat i hih leh bang hang kum thak nei lo diam? Tuni a i dawn pen an lak pawi hi in ah, kum khen pawi hi bek a kum thak kinei lai hi. Tu pen Sialsawm pawi kici hi ci-in i phawk ding hi. Tua khit ciangin ah i Khuado pawi tawh kisai in ah i telkhelh mahmah khat den in ah, President pan zong gen khin in ah, Sialsawm pawi tawh kisai in ah bang om a hiam cih leh, Sialsawm la, Khuado la na na om in ah, tu Khuado la sungah bang om a hiam cih leh, Thang Ho le Lian Do te unau pen Lian Do si in ah, si masa zaw in Thang Ho a u zaw dam lai. A dam laitak tua bangmah Khuado pawi kibawl ciangin ah, khanglui late pen dai a na hawh ngekngek, han a na pai ngekngek uh hi. Thang Ho zong mite in ah Khuado pawi bawl ziahziah, amah lungleng khua mai-ah sanggampa phawk in ah, sanggampa han a va pai hi. A va pai teh, tun lai in ah Saizang khua a kisat cil pawl hi kha dih ve. Cianlai a kicihna tu laitakin zong Saizang khua om lai hi. Tu Cianlai vengah Khuado pawi kibawl hi dih ei ve. A la sung a ette Thang Ho in bang la puak hiam cih leh, Do na lingling, do na lingling e, Gualin kumkhua do na lingling e, Gualin kumkhua do na lingling e, Do han a naupang va kap tang e. Do a cih leh, do a cih, do han a cih pen Gualin kumkhua do na lingling, khuapihte in khua do lingling, kei bel do han a, Lian Do han a va kap ing a ci ei ve. Nau bang kap khau bang va ciah tang e, Saitui Cianlai tang na silsial e, ci-in ah kala in nei hi. Hih kala pen bang ci sa? Do na lingling, do na lingling e, ci pampam liang in, Gualin kumkhua do na lingling aw e, ci laklak maw? Mi kala hi ve aw. By the rivers of Babylon ci-in ah, there we sat down ci. Tulai vai tusuk a Babylon khua hunte kiangah i tusuk a i kap hi ci. Kah dih napi in bang ci? Lam. A music a lampih hi lel ei ve. Tua mah bangin i Khuado zong do na lingling, do na lingling a ci. I Zo la pen ama khiatna tawh kituakin a aw pai hi. Do na lingling, do na lingling e, Gualin kumkhua do na lingling aw e, cih laklak dih hi loin, do na lingling, do na lingling e, Gualin kumkhua do na lingling e, Gualin kumkhua do na lingling e, do han a naupang va kap tang e, naupang kap khau bang va ciah tang e, Saitui Cianlai tang na silsial e, ci dih hi. Tuni-in ah ka phawk khat om hi. Hih la Khuado pawi bawl hangin ah Sia Do Kham i a sanggamte in ah tua la sa dih hi. I khua i tui i mipite in Khuado ziahziah ei. Kei bel ka sanggampa Do Han a nau bang va kap ing a cih mah bang Sia Do Kham, Do Kham i Han a nau bang va kap ing, Do Kham hangin nau bang kap ing a ci ngeungeu dih bek hi. Tu pen en lampi liangin i hih pen i Zo la zong a tel lo i hih manin ah ama aw tawh kituak a i sak thei ding thupi hi. Tua pen Thang Ho Lian Do i, Thang Ho i kah lai hi in ah kum khin pawi ahih mah bangin i pu i pate in ah Khuado tawh kisai in ah lapi na nei uh a, bang lapi na nei uh hiam cih leh kum kikhen e zol kha dang e, zin in van khua zong e lo ci ei ve. Khuado la pen kum kikhen zol kha dang, zin in van khua zong en. Kau nut kha mah tak mawk i ciang a dawi a hawl kha ei ve. Zin in van khua zong e lo e, sian sung tui bang siang e lo. Inn sung siang en. Zin a ci, dawimangpate kauten a khua tui zuan ta hen ci. Tua khit teh bang neu lo hiam cih leh, Zo la khua nuam ah tukawl tawi kum khua i khenna, ningzu khum le aisa awi, ningzu khum le aisa awi, e khan kum sawt ciang lai leng awi. Khuado zu nek le Khuado sa nek mah nuam pen kici ei ve maw. I kuih liang a kine. An kham taka a nek te bel ka lai Zo khangluite. Khuado an ne mah bang hang ei mate, i ci ei ve. Ai a mi khua a ten bel. Khuado ngi ngen mawk i ciang a Khuado an nek taktak le aw thei lo. Khuado lo ni zong a keng vah veve khoi ciang maw. Khat vei pa ta khat keu in ah. A pa, a tapa, a pa kiang a ta na. Pa tuni sa sa ne neu ciang a. Pa tuni ei, khua a do i a, pawi a kham i a. Ci. Bang hiam cih leh Khuado pawi le pawi kham ciang bek a sa kine ai ve Zo gam ah. Nidang a kine zo lo. Ken Khuado kal i kingak lah peuhmah. Khua do do i a, pawi kham i a. Pawi kham te kia Khuado lai kia ei nitak an ne yang ei ci. Nitak an zing an in sa kine zo ta hi. Lungdam huai mahmah hi. Tua khit teh ni na khua i hong kila ling ling hi. Zomi ten khua i do ciang na khua i kila hi. Tu khua i pen a ai di, a ua tu a ai di te na, ai di te in kitun hi. Khuai ai a deihna bang a hiam cih leh, khuai i ai takte i laitak ah a la sungah bang ci a ding a la, khangnote in saih nga. Ka lo lawla khuai aw e, sim ngal then, zo ngal then, nangin kumkhua na thei a, kong dong hi, kong dong e ci. Khuai tenah kumkhua i mailam nuntakna ding bang ci ding hiam cih pen khuai in thei. Tua ahih manin i pu i pate in khuai na dong in, khuai na na la ai uh ei ve. Nangin kumkhua na thei a kong dong e, ningzu a dong ai sa ken kong dong ci. Tua ahih manin ah ningzu, zu le sa tawh na na vak in na na dong. Vak cih teh khuai ten ne khol kei ven cin, amau man ne ven cin maw. Tua ahih manin ah khuai bang hang a ki ai hiam cih leh pute pate i upna, tu hun te bel hi nawn ken cin. A upna uh i theihna ding gen leh. Mi i sih tak ciangin ah Zomite pen ni thum maw, ni nga maw, ni sagih maw, kha khat maw bang kisau ve pipi kikoih. Ki-uih damdam. Tanu tapate tua uih damdam i siluang pen zapzap tho in a bawk lo na dia zap. Tua dih hih siluang bawk tho pen bangci do dih hiam ci a ngaihsut uh teh khuai in do zo dih ci-in ah khuai na ai uh hi. Khuai ai tak ciangin ah tua khuai a ai uh a khuai kaipi pen hal vet lo, ne vet loin a note a hing in ah lengmangsak hi. Suahtakna pia hi. A dangte khuai dangte pen ah khuai a kilakte hal in ah a zu kine in a no kine hi. Khuai aite sawk vet loin kikhahkha hi. Khahkha ahih manin ah tu khuaite zong lungdam in ah tu khuai aipa sihna manna a tuah teh siampite in ah khuai aipa ding ah tho hung ding khuai sam hi. A sat takte tu khuai pen hong pai in ah bangkua kong biang lian ah khuai pen hong pah lian. Misi bawk dia tho hong leng peuhmah pen pelhlum pah, pelhlum pah lian hi ci mawk ahi ve. Tua ahih tak ciangah tuni a i pu i pate in khuai a na na ai hi. I pu i pate pen sin lai lungmawl hi het loin pil mahmah in ah zong hat mahmah hi. Ei pasal, ei cia, kei cia cia pasal sagih bangin amah khat pen a kizo lo ding i dan bel a hat dan. A hiang ei bel ei tuk taktak man zong hat kisai na piang. I pute pate hat dan tu bang. A pil dan uh le a thumuh dan uh. I music tuamtuamte bang ka et takte deih taka research ka bawl takte lamdang sa lo peuhmah ka hi ve. Aw, pute pate peuhmah zahtak kai taktak mai leitung level in na man na na pai khin mawk ei cih pen. mu hi. Nidangte music vai hamten gen ning, tuni uh gen man lo dia. Tua khit ciangin ah tua vai na khuai kia hi ci ni. Daiha pawi tomno khat gen ni. Daiha pawi i ci leuleu pen lo kivak, lo kihal nuam ta. Lo hal dih takte i gam sungah, i khua sungah bi kilam, bi peuh kilam bek, sikkang kilam zo lo. Tua ciangah lo hal hon takte i khua i innte a kal lo na dia, i huangsa i huangkhang, i khuakim i khuapam teng hah siang in a tu teng a kang thei dih teng hal masa in tua khitte lo kihal a, i inn i khua lawh nawn lo, tua pen daiha pawi kici hi. Bek tham lo in a i pu i pate a na kivui uhte kiphum loin tau doi in tu tungah kivui ahih manin tu han siguina han kimkot teng zong hah uh hi. Hah kei leh siluang khempeuh kang tum dih hi. Tua pen daiha pawi kici a, tu hunte kiphum ta ahih manin dai zong va hah hah kul nawn lo ahih manin daiha pawi eng nawtsiat in na si hai a, ai a tangthu a om hi cih khat i phawk ding deih ing. Tua khit teh Sialsawm pawi ci ni. Sialsawm pawi pen i nasia cip a, Khuado pawi pen an lak pawi ahih manin ah an kicing in pawi kibawl zo. An Sialsawm pawi pen khuakhal hun hi ta, khai kituh pan, neihsa teng khempeuh tu kha nai a khempeuh bei ta. Tua pen pawi kibawl zo lo hi. Ai ang Sialsawm pawi pen tangthu gil mahmah nei in ah, tualbawl pawi i cih pen i pu i pa ten khua a na sat takte khua mawk sat loin tuinak na khuat masa a, tuinak cidamna tawh kituak in ci, mi inn bangzah in kham zo dih cih a tel uh ciangin ah tu tuinak beel in ah khua na na sat uh hi. A sat uh teh khua i a laizang dih ah tual na na khai uh hi. Tual cih na koih uh a, tual cih teh khuasung cihna hi ve maw? Khuasung, khuakhat, khuakhat huam teng pen tual kici hi. Tu tual ah na na phuisam in ah, hih lai-ah khua sat sawm ung in, hon siam thei dih vang a nei, thupha hon pia thei dih, an gui an gan pia thei dih, tanu tapa hon pia thei dih, sum le pai hon khiat thei dih, vangliatna a nei khempeuh hong pai un. Na omna mun pan un hong pai un, lai lai-ah kum sim in ah voktuk li khat hon khai dih hi ung, hon thoi dih ci lo, hon pia dih hi ung ci lo, khai kici. Tual khai kici a, dawi bia kici loin dawi thoi kici a, Pasian bia kici hi. Tua man tual khai dih hi ung, khai dih hi ung ci a, a sat takte, ken sang mual sang panin, tui thuk panin ah, vang nei dawite zong khuazing khuavakte va pai in ah va siam hi. Kum sim in amah voktuk li khat tawh tual na bawl hi. Tu tual bawl pen Sialsawm pawi, ahih kei leh tual bawl pawi kici hi. Tu hun lian in ah sial a kici, gam sunga om zangsial a kingo hi lai ahi ve. Zangsial a kingo lian mah i pu i pa ten kap dia tum masa i tak ciangah Sialsawm pawi a cih pen zangsial kap sawm ngiat, mat sawm ngiat ahih manah, tu tual bawl kha sung in ah sa bel le a mat peuhpeuh uh tual kitun in ah hanla sa in ah khuazang in zuthawl tawh va kidawn uh hi. Tua ahih manin ah tu tual bawl pen khuasat pawi hi zen ahi, a taktak in ci leh. I khua a kiphuh nading tual na kikhai masa hi. Hih tual bawl pen tu na en nasia cip hi a, i tual dawi, i pu i pate a sak tual dawi zong nasia napi hang kikhenna bawl lo in ah koih cip hi a. Tua ahih manin ah sih dih hun lo pipi in kisi a, nat dih hun lo pipi in kina a, gentheihna haksatna i tuah pen eimau sap, i pu i pate hon siam, hon siam dih a sap, a dawi a kaute inn i khua pan hawl kha lo, la bia nawn lo, la khai nawn lo, la hawl kha lo, kikhenna la bawl lo ahih manin kei bang lo dawite gi a sa lua hi. Kei lang bang a nuai cip dih. No non sapuang pai hi kei dih ua, bang hang a tu na nung a san. Mangpha kikhakna bang la om peuhmah lo, bang kisa dih ua ci a. Gawlmek tawh mengmeng a om dih hi ve. Dawi in tu ciang hi nai kei. Ahi hang i theih nading lak ziauziau hi. Tua ahih man ute naute, i biakna i laih ciangin ah i tual zong mangpha khak in ah, i zia i tung kibang nawn lo ahih manin na pianna na gam na lei uah, nong pai khakna na gam na lei uah na na ciah kik vo ci a, kong tuna a kipan na hun khai zo nawn koi nung ei. Thudam in kikhen ding ei. Na zi na ta kiang tek un na na zuan vo i cih dih ahi ve maw. Tua pen i phawk ding thupi sa hi. Tua ciangin ah Zomite i theih loh ngeina khat bang om hiam cih leh, biakna le ngeina i tel kei a, biakna i laih takte i ngeina khempeuh beisa hi a, biakna le ngeina om hi. Job Lai Siangtho lian 8 a neu 8na sungah bang mu hiam cih leh, na pu na pate tuahsa thute Ganpha in ci. A Lai Siangtho mah man sim ning maw. Khangluite thu kan tel inla, pute pate tuahsa thute ngaihsun in ci. Khangluite thu kan tel inla, pute pate tuahsa thu kan tel in ci. Kumpi Masa lian 9 neu 4 pan 5 na sung bang mu hiam cih leh, Pasian in ah Solomon kumpipa kiangah, nang peuhmah pen na pa David gamtat bangin gamta in ah, lungsim thupina le thumanna tawh ci. Tua mah ute naute, Zomite pen lungsim thupina le thumanna tawh i nuntakpih ding hi Pasian in. Lungsim thupina le thumanna tawh ka mai-ah na gamtat nak leh, nang kong thupiak khempeuh zui-in na sep leh, ka thukhamte le ka ngeina kipte ci hi. Pasian in thukham le ngeina kip nei hi. Zomite zong thukham nei, ngeina kip kinei hi. Biakna zong kinei hi. Biakna le ngeina kibang lo hi. Biakna, Pasian biakna, ngeina Zomite ki-uk kimakaihna. Tua pen Pasian in zong biakna la nei, ngeina la nei, thukham la na nei. Ei zong tua bang mah hi hang. Tua pen ka ngeina kipte, ka thukhamte limtaka na zuih nak leh, lungsim thumanna cihtakna tawh na zuih nak leh, na pa David tungah ka ciamsa Israel kumpi tokhom pen kilawi ngei lo ding hi, luah tawntung ding hi uh teh ci. Tua pen i kumpi minam lian a nihna, tanglai-ah i pu i pate ukpi ah na om hi. Mi khut sungah om lo hi a, mi sila om ngei lo hi a, ei sila kaite hi zaw hi a. Tua pen tuni thuman thutaka nungta i ngeina kipte hoihtaka i lel leh, i pu i pate i neihsa i tokhom pen, i ukpi za pen ngah kik ding hi hang. Tu laitak a mansuah phot hi ve. A ngah kik ding hi hang. Tua pen tua bang i matsuahna hangin ah i lungsim ah bang om hiam cih leh, tanglai-ah i pu i pate in ah sila a mi a na kai zaw hi. Ei mi sila om lo hi a. Ahi hang Mangkangte hong khangin ah i gam i lei hong la hi. Kawlte hong khangin ah i gam i lei hong lak tak peh, en uk cip gawp tak uh teh, i lungsim ah Zomite khempeuh sila lungsim nei sin hi hang hi. Sila lungsim nei in, pau lam tuam khat, pau lam dang khat om leh zahtak pah kaikai. Ei le ei ahi leh, amaute, amaute, eite ei le le, Zomite ei le le cin kineu bawl hi hang. Tuni a kipan i ngeina kipte phawk ding a, i ngeina kipte mah tawh kipumkhatna la khawm ding a, ei le ei mah lo thupi kisa in, kipahtawi in, kiliansak in, kipi bawl ding hi hang. Minam dangte sila hi lo hi hang ei. Ei minam dangte sila in om ngei lo hi hang. I sila lungsim paikha in, i minam nampi lungsim i neihsa, pu le pate i neihsa nampi lungsim a nei kim thei ciat hi leh, i pawite a kipan i ngeina kipte a phawk tim, a phawk zo, thuman thutakna le cihtakna tawh a nungta, Pasian mai-ah a nungta Zomite hi kim thei ding Topa'n thupha pia ta hen.